Sa darating na Pasko, muli nating sariwain na may galak, tuwa at saya ang pagsilang ng tagapagligtas ng sangkatauhan. Naway manatili sa ating mga puso ang tunay na diwa nitong Pasko sa araw-araw at sa darating na panahon. Kami po ay taos-pusong bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa nag-iisa at kauna-unahang himpilan sa lungsod ng Iriga at Rinconada. Ito po ang RPN DZKI Radyo Ronda on its 56th year in the service to the Bicolano. And man will live forevermore because of Christmas Day. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisan na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nabigay buhay. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Sa lubungay ng Pasko na malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner.
Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested and cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Ang galing for everyday! Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko ta. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos.
Sa 23 na kita kan bulan na Disyembre, aldaw po kita nin Lunes. Mauran-uran na pagkaaldaw. Kaya na ba naguhurawan na pagparauran-uran? Kumbaga, an iba ngaya, garo pirming malipot ang Pasko. Iba niya to sa lado technical, si Chabe na obra, sa information, si Bert Cabrillas, o sa transmitter. Sa information, si Tony Matic Saison. Pero dawa po mauran-uran na panahon. Sige lang kita magtrabaho. Kumbaga, lambang saro sa tuya, may misyon sa buhay. May misyon sa kinaaban ay tinatawan kagurangnan. Tapos kung anuan sa imong kapaladan o destiny sinasabi, yan ang magiging mission mo sa buhay digdi po sa kinaaban. Duman sa mga nag-aatindir ng mga Christmas party, reunion, ingat-ingat po kita dahil panganak nin mga matatabang pagkakan. Tapos mahahamis na pagkakan, ngunya nakapaskuhan. Delikado. Dawa masiram. Dahil panganak, ibaan aabuton ta. Magsalang high bloodon kita. Tumaba kita ngunya na Disyembre. Napuro na sa nabaga karakanan. Nan bulan po kan Disyembre, iyon na bulan na magastos, tapos kadakol mga okasyon na siselebraran sa tuya po mga kababayan. Yan po ang medyo kumbaga, dahil man kita nagkukontra sa pagtubod, kultura kan Romano-Katoliko, kaya lang puro na sa nabaga okasyon. Puro na sa na gusto gastusan. Pag mapabunyag ka, magastos. Pag ma-birthday ka, magastos. Pag mapakasal ka, magastos. Pag mapakumpil ka, magastos. Puro sa nabagastusan ang nangyayari sa tuya po sa Romano-Katoliko. Pag nagadan ka, gagastusan ka man giraray. Yung mga kabaong man patingon niya, na baka mga mamahal na. Puro na sa na pinaggagastusan kan sa tuyang mga kababayan na Romano-Katoliko. Kung iisipon nan kagurang nan baga, grabe ang kapakumbabaan ta. Pinangaki nga ni siya, yaon duman sa sabsaban. Pero iba ang pinapasunod kan na mga kapadian. Ang mga kapadian po, padigarbo, pag-arog kaining panahon. Kung talagang ang pagtubod ta kapakumbabaan, iras ta sa kapwa, bakong anpadi. Ngunyan, maobserbaran niya to, puro mambaga payaman. May mga bihikulo na, may mga pagsasadiri na. Ini po ang panahon na kung minsan kadakol na mga donasyon na nakukuha kan simbahan pag may okasyon ang Romano-Katoliko. Kaya kung ano-ano na sa bagang pagpaparagi bukan padi ng mga fundraising. Kundi yan mayong problema basta may nahiling sa simbahan, ang komunidad, ang mga parisyoner. Kaysa man sa iba na kung minsan kahito narumduman ko sa sarong Monsignor digdi po sa San Antonio de Padua sa siyudad kan Iriga, may mga nawara daang pundo, milyon. May kaibahan pa nga itong media na nagparapasiram-siram, pambihirang buhay yan. Kaibahan ni Father kung sensain.
Kaya minsan dapat simple sana an ipahilingkan sa rumpadi na ang pagiging simpleng buhay. Kaya minsan ang padi baga pigpaparaserbihan, kadakol servidor. Pako man so kagurangnan, siya ang nagsisirbi sa mga nagtitios. Iyo po ito ang ipinapahilingkan kagurangnan pag abot sa pagkabuhay kan tao. Bakong pabunggahan na ang mga padi kung minsan gusto pero may bunggan okasyon. Kaya abangan pa man, kita man ng mga nagtitios, maraot na. Kung tios man ang parokya, tios man sa mga kababayan niya to. Tapos sigan fundraising. Siyempre dahil makasayuman mga parishioner, dapat niya magtao man na kasusupog kay Pader. Tawa nga dikit. Sa igwa man ng mga padi, di punto na nga ni. Kaya ito dyan sa Our Lady of Miraculous Medal Paris, nagtatarampat minsan pakatapos kan sayang humiliya, masabi, ay, sinana ngaya, kung isay na mga nana, sobre siya na ngayon, sobre 20 pesos man sa na permi ang laog, ay napangyayari, pag-arog na po kayan. Kumbaga, sa tatara mo na irigenyo, iniib ko yan sa maray si Pader, kahit tinataw ka ibang mga parishioner. Kumbinsido man ako kay ni Reverend Father Joben Boboy Abanyo kan Lady of Miraculous Medal Paris. Yan po sa Santiago, digdi siyudad kan Iriga, talagang kadakol na hiling na improvement na parokya. So retablo na hamana dawa grabe pa ang utang kan simbahan, milyon pa daa. Normal yan, padikit-dikit, mababayadan man yan. Tapos, nabis to itong, kumbaga binugtakanin pangaran, itong Campo Santo kan mga Katoliko dyan po sa Santiago, kaya visible na sa mga tao. Ibinugtakanin na stainless na nakabugtak duman Santiago Catholic Cemetery. Tapos Our Lady of Miraculous Medal Paris, arog man ka ito, ang ginibo, may pangaran, stainless. Kumbaga kadakol pong mga nagiginibuhan na hiling sa parokya, dakulang bagay. Dawa sabing grabe ang paghagad sa mga parishioner, may mga nahihiling man na improvement po sa simbahan. Parehas man sa Our Lady of Fatima Paris, digdi po sa San Isidro sa siyudad kan Iriga. Reverend Father Dan Aguilar and Cora Paroko, kadakol man pong improvement. Binag-uso-tuntunan, ang tuntunan yaw na sa atubangan kan pertahan kan simbahan. Dahil nag-uuntok, sagkod mo niyan, sige-sigaan pa trabaho. Duman sa Santiago, riribayan man da sa tuntunan duman da, yaon mismo sa ngaan kan pag malaog ka, imbes na velo ang mga lulunadan, yaon duman so tuntunan sa tubangan kan git. Paglaog mo sa simbahan, kaya o sa patio kan simbahan, kaya kumbaga dapat ibugtak sa tamang lugar. Sabi ni Father Abanyo, dahil man nga pwede kaya na basulunin daw kaya da gibo yung ngayon kan mga nakaaging padi digdi sa
Our Lady of Miraculous Medal Pares. Sa indong parokya kan mga panahon. Minsan may mga ginigiribo kahit ito kan mga panahon sa iba man na padi na kumbaga day pinag-aadalan ang sarong edipisyo nga ngapit katuyawan kumbaga sala sa hulog, sala sa lugar ibinugtak na tuntunan. Kaya iyan ibubugtak sa tamang lugar. Hindi padikit-dikit magati Osman ang iba pong mga parishioner diyan po sa Santiago, digdi sa siyudad kan Iriga. Hoy, kumusta man ki Mayor Ella Costica na banwaan po ni na buhi. Saka ki Dr. Renz Nonato dyan sa sinambit ng banwaan. Sabi kan iba pong mga taga Santiago, digdi siyudad kan Iriga, pero nga kung maluya so nakaaging kapitana o mga nagin na punong barangay digdi Santiago, karo nga maluya man ini si punong barangay Digoy Salcedo. Yan lang. Kumbaga magpakitang gilas nga ni si Manoy Digoy. Diyan po sa Santiago. Ito pala napasiring sa Balogo, pababa, dahil lamang nagre-reklamo po sa mga constituentes duman. Dahil lamang pinapadampingan, laralaboy na yung intero, ang agyan mi. Kung minsan, ano bang mga barangay officials, maray sana pag primero. Yan po sa Santiago, digdi siyudad kan Iriga, si gisa naman ang mga paanod kan ibang mga barangay officials dyan. Wala naman na si Manoy Digoy sanaan magpara hero dyan, si Kapitan. Yan iba pong mga barangay officials dyan, mga kumbaga maluya man talaga. Kaya ka na magbarangay officials kung dahil mo mang kayang gampanan ang sa imong trabaho. Yung para sa ragin-sagin, ano ba po kayang mga barangay officials, sigan sa ragin-sagin, importante mag-resibinin honorarium. Nagraray na kan mga buhay. Lagad sa obligasyon sa barangay, dahil man ginigiribo. Kailangan man na si Kapitan sanan magparahiro dyan sa Sendo, sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. Magiro umanan ibang mga kagawad dyan na sige sanaan paanod, resibinin honorarium. Magtarabangan ka mo bilang barangay officials. Kung anuan kaluyan kan Kapitan, damay man ka mo na mga kagawad. Yan iba maresa na magparagarawad. Kaya iyan po ang kumbaga ibang mga taga Santiago nagbabasol lang yan sa indang mga napiling barangay official. Yan lang. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat sabi karon sa Philip. Good morning sa mga sinis kamusugan sabay. May mandato ng unya na pinagpaluwas ang Camarines Provincial Office tanganing magdagdag ng mga i-deploy na kapulisan unya na Christmas hour at sa pagsabat ang bagong taon sa probinsya ni Camarines. Base kaya dyan sa Banwaan ni San Jose sa Partido area, sikun kay Police Captain Ryan Ocampo ang acting Chief of Police sa San Jose Municipal Police Station. May mga augmented personnel na ipinagpadala halik sa Police Mobile Forces at sa Provincial Headquarters na yung mga matapang sa pangingilot at yung pag-mantener kang seguridad kang publiko o like mga matasiring sa mga pasyaran, plaza at yung mga pasar. Sa presente, sa itinasagibo na Lisa de Aguinaldo, naging piskulidaan sa nagkapirang aldaw ang naunang kita ng lugar at yung mga mayo na i-raise mga toward incident. Ibig sabihin, talaga nagsunod sa lay at sa mga kababayan dyan sa naunang
buwan. Alam sa tao kay ni, iba yung pagdidikay pa ng Dati Coronel Philip ang pinagpahayag ng PNP San Jose sa mga mapasiring at sinagbabalak na magpasiring sa mga Christmas pasyalan o mag-out of town niya na holiday na siguraduhon na listas ang sa ilang pagbiyahe at ang babayaan man silang harong, i-double check, ibaba ang mga saksakan ng kuryente, yung pinaka-main switch ng silang kuryente, tangan ni makatibaad o makahali man, mailikay sa naman at katibaadan nakasulo. And pakiramdam kang PNP kami ka Rodan Philip na siguraduhon i-double check at sa tuyang nulunadan o naman sa labang biyahe ang mamamatian niya to paluwas at palaog iktig sa Priyon Bicol. Yan sa tungurong informasyon, ikan sa location para sa RTN PA Radio Ronda, Cancer reporting. Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Oy, belated happy birthday pala kay Manay Lisa Pelex dyan po sa San Isidro digdi sa Ciudad Can Iriga. Nag-celebrar kan sa iyang kumpleanyo kasudma. Sabi digdi, traffic update, tuwi na po sa tulong sections na pinagpapakarhay na Andaya Highway. We would like to inform the public that in Andaya Highway, we already opened the 3 sections last night to two-way traffic. The remaining one will be opened today either this morning or in the afternoon. In Daang Maharlika Highway at Labo Camarines Norte, we already opened it at 5:57 p.m. yesterday to one-way traffic. Please help us to disseminate this info to the riding public. Thank you and please bear with us as we continue to improve the situation of our road network, DPWH Region 5. Nagray-rahay na. Tapos, Commission on Elections po, pinag-reject na petition tanganing i-disqualify ang suspected child abuser Apollo Kibuloy na magdalagan sa May 2025 midterm elections. At yan, ipapadagos niya to yan. Nasa linya man si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat Karandang Philip, maray na pagkaaga sa mga nagtabay sa tuya. Igwanin pinagpalawas na naman na informasyon. Ini pong sa representative Saldico kan Ato Bicol Party List kung saan nagkaigwa pala ni na pagseripon si Ato Bicol Party List Congressman Rene Saldico, si Congressman Joey Sarto Salceda, Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr., at yung mga opisyalis Karambay Electric Cooperative Aleco. Ini taganing para Karambang Philip ang mga solusyon sa problema kan supply kan kuryente o dyan sa probinsya Karambay. Na pagkasunduan na pupunan ang construction kan doang bagong substation dyan sa parte kan Kulyat at Mandigaw City o beto na pakusubon ang infrastruktura kan kuryente at yung magtaon ni malauman at dagos-dagos na servisyo sa elektrisidad. Siguro sa mga opisyal, ang mga proyekto ini magpapakarhay sa ekonomiya at ginawahan kan mga residentes duman mientras pinagsiguro ang mas pusog na supply kan kuryente para sa mga kaharungan at man pagninegosyo. Sarong mas maliwanag na futuro ang naghahanap sa albay sa tabang kan modernong infrastruktura at kooperasyon kan lokal na gobyerno at man kan albay electric cooperative. Kaya ako na nagpapasalamat sa lahat ng nini kan Ato Bicol for medyo pa ang problema sa kuryente maski pa paano matatawa na po ng solusyon yan po sa probinsya kan albay. Bueno, sa iba pa na itong informasyon Karondang Philip para mo pinag-ulayan sa kanyan. Inibagang nangyari duman sa Taguig in connection kan
daro pangatiman sa Kamsur Express sa pinagsagibo na kawat sa basketball kanakaaging andaw duman sa naunang bita ng lugar. Maski nga ni si Engineer Solomon na Monmongo kan siyudad kan Inriga nagpamati kan grabing kuyan kumbaga kulubot, rautbot sa nangyaring ini na garo naatiman ang satuya kong mga kababayan na taga Camarines Sur. Bataw niya to, ini pong mismong post baga ni Engineer Solomon na Monmongo kan siyudad kan Inriga. Kung ano talaga ang tunay na istorya duman sa nag-viral baga na video kung nadalan mo ini karon Philip kung saan laban baga ini kan sa tuya pong mga karakawat ini pong Kamsur Express laban duman sa mga panlaban kay pong Taguig. Ang sabi ni Engineer Solomon mo, alam mo na rin pagkahapon kan Disyembre 21, 4 na oras bago ang kawat, nagabot ang 5 buses kan Camarines Sur sa Taguig na nagbiyahe ng halos 18 oras para magdala na suportahan ang satuyang Kamsur Express. Kan magabot sinda, akan pag-abot nindan na araman kan official kan Taguig General na iguanin mga paradalan na mga taga Camarines Sur. Asin nagreklamo nagreklamo tulot-tulot sa NBL, National Basketball League, na decision daan na may mga taga-Camarines Sur na magdalan asin maribukan ini sigon sa opisyal. Asin balak daan na panahon ang Dueñas Gym, sabi pa nga ni Engineer Monmongo, ano kung panahon ito ang venue, paano bawal ini. Igwa daw ng lay na nagbabawal na magdalan ang fans. At bapo daw na tama lang na first come, first serve. Maisinda, sabi niya, maaga kami, kaya meron kaming right na manood ang mga taga Camarines Sur. Kasi hindi pa na-content ako, nagpakunta kan pulis, ang nasa ng official na ini, pinapaluwas pa mga Camarines Sur. May padaa para maglaog. Siyempre, dahil kita nagtubok sa paluwason, madaling sabi, warang nagigo ang pulis dinda, purely harassment. So, game time. Sa Enso Kawat Tabi Ate Glenn, duman mismo sa Taguig. Iyon Ang mayor kan Taguig ba kung Bicolano? Bicolana? Again. Bakong ang mayor dyan, garo taga Bicol man? Yan nga ni ang problema. Tarong Philip, daw, ipagpadagos niya to. So, game time. Sa last 3 minutes kan na naro, sabi ni Din, wala akong masabi sa Taguig Generals. They work hard na umabol na sa madaling sabi. Nag-choke o nag-collapse tayo. Aminado ako. Lumabas ang pagka-veteran ng Taguig. No excuses, they won. Uulitin ko, panalo ang Taguig and my congratulations to them. Ang sabi pa ni Engineer Solomon mo, pero nung laro, madaling lapses ang NBL, maraming lapses ang NBL at ang mga host team na Taguig. Di nila na-control ang tao and alam nyo na ang mga nangyari. May mga viral na mga videos na kayo na ang humusga. Mga momentum na sana natin napuputol sa interaction ng mga tao. Madaling sabi, distraction yan sa part natin. Ikaw ba naman maglalaro ka na, di mo alam ang safety at security mo after ng game, di ba? So maraming pag medyo may mga mariribok. Marami tayong reklamo pero walang nagawa ang NBL sa mga crowd. Ikaw ba naman pati hanggang sa guhit ng court, merong crowd, kaya di may iwasan magkagulo talaga. At sana next time, umanak na ng bagong home court ang Taguig na safe ang teams na lalaro sa kanila at maiwasan at hindi na maulit ang nangyari ng nakaraang gabi. Visiting teams deserve safe venue kasi ang home court namin is world class at very safe.
sa lahat. Sa igwa din kuyan baga sa diring court orog na po ining si Engineer Solomon Ngo igwaya min basketball court sa Siyudad kan Iriga. Pati mga players ng Taguig ang babangis na din dahil sa crowd. Ikaw ba naman nakakampay mo ang crowd? Di ka babangis? Pira dito, pira doon. Again, watch the viral video sa pinagagagawa ng Taguig. Di ko na iisa-isahin. And lastly, sabi ni Dick, nakita ko sa video yung kay Verman Magpantay, pinag-forward ko sa NBL para makita man lang nila yung nangyari para man lang mabigyan ng fine si Jonathan Lontok ng Taguig. Very relaxed ako sa pagsabi, pero eto si NBL, may rason sa akin, sinalo lang ni Lontok si Magpantay. Hindi ba initagulo mo sa sagot niya? To make this story short, nag-meeting ang NBL at nagsabi sa akin na act of violence ginawa ni Jonathan Lontok at dapat out of the game siya. Yun na lang consolation ko na dapat mapadagot at dapat kanagot. Usapan namin ng NBL na magpapalabas sila ng statement regarding sa act of violence na ginawa ni Jonathan Lontok at yan ang hinihintay ko para man lang mabigyan ng hustisya yung ginawa kay Verman Magpantay na masyadong inapihin ng Taguig General. Sana sumunod sa usapan ang NBL para naman makabawas sa sama ng loob natin yung nangyari ng nakaraang gabi. Again, hindi po kami loser. Marunong kami tumanggap ng pagkatalo and I give credit to Taguig Generals. Pero sana sa tamang pagkatalo lang sana. Masakit sa ating lahat ang nangyari pero tapos na. Wala na tayo magagawa. Bawi na lang tayo next year kung babalik pa tayo sa NBL. Ang aking taus-pusong salamat kina Gob Villaforte bilang team owner, Kong Elray Villaforte at Kong Mix Villaforte. Gabay kayong mag-ama. Salamat sa suporta niyo. Nakasubaybay po silang tatlo from day 1 to 5 at nangangako na mas papalakasin pa ang Kamsur Express next year. Proud akong taga Kamsur, Go Kamsur Express. Maraming salamat sa mga suporta niyo. Nakakataba sa puso at damdamin ang mga comment at post niyo sa pagtatanggol sa nag-iisa nating Kamsur Express. Pakiusap ko sana sa inyong lahat, maging mainaan tayong lahat. Pakita natin na hindi tayo pareho nila bilang basketball fan. Babawi tayo next year, we will come back strong. As your team governor of Kamsur Express, I am now signing off. I'll see you all next year. Merry Christmas and Happy New Year to all of you. Maraming salamat sa inyong lahat. So yan, Karanda Philip, ini pong pinag-post mismo ni Engineer Solomon Monmonwan, kaya pong kababayan, dapat di pa kasi nag-viral na video, duman sa nasambitang kawat na nakarasman, ini pong mga team, nahali po, ang mga supporters, nahali po sa probinsya kan Camarines Sur. Glenn, ano yan garo perming nakakalaog sa kontrobersiya ang mga player kan Camarines Sur. Kaya ito sa Iriga, aro nag-walk out man. Talagang sabi nga ni kaya, ang problema kaya karon na Philip, kita baga sa Iriga, dapat accommodating kung baga itong kuyan. Pag-abot sa mga kawat, dahil kita rin na kumbaga pinagdidibo ng mga araw kayo ng harassment. Pero pag-abot sa ibang lugar, pagyaon na duman ang Iriga, garo nakakamatikan na si Ring. So, garo kabaliktadan na kung sa inyo kung gorano ang pagka itong pinagkakuyan kayan, ano itong exact word kayan. Hospitable ang Iriga, garo nababaliktad pag yaon sa ibang lugar sa Rotang Philip. Kaya iyon ang nangyayari. At ibad may makaulay kita, dapat mo sa bagay na ini, at may masyado ka na gobyerno kan Iriga talagang nag-react sa nasabit na pong pangyayari, duman sa Taguig na narasmara sa kaya po mga kababayan digdi po sa pangyayaring ini dyan po sa syudad po na Taguig. Kuyang controversial ini pong pangyayaring ini karon na Philip. Itong video garo
Hasangan yan na nag-circulate ini, kamo na lang mag-usga naman sa video na kung saan talagang igapon nangyari na garo harassment man sa Samsur Express. So yan, kapag patuloy po yung informasyon, gikan sa location, Landa reporting. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Minsan na team kan irga ka ito naglaog man sa kontrobersiya. Ngunya na naman ang Camarines Sur Express. Anong nangyayari sa Satuya? Tagaro permi kitang pinag-iinitan duman sa National Basketball League. Ito na nakakabelo ang Camarines Sur sa Kairiga pag abot sa arog kaya na mga pakawat. Maging persa naman ko taan management ka na National Basketball League. Ako pong arog kaya na garo pigi-initan kaya ang mga team na halidig di sa Iriga saka sa Camarines Sur pag abot duman sa National Basketball League. Ay napangyayari. Pakarhayon ang management masakit kung arog po kayan makadisganar baga sa parte kan mga taga-Iriga sin Camarines Sur na magparabali-bali pa sa arog kaya ng mga kawat pag arog po kayan. Gusto tamang kuta na may mga magsikat na mga taga-Camarines Sur, taga-Iriga pag abot sa kawat na basketball. Kundi kung narog po kayo na nangyayari ay makasuya. Na dahil man lamang kita tinatawan ng belo ng tsansa na maipahiling ta ang tibay kan mga taga-Iriga asin man taga-Camarines Sur pag abot sa kawat na basketball. Ginagastusan man po bagayan kan lokal na gobyerno, kan Iriga, so team kay ito digdi. Tapos ngunyan ang nagagastos ang provincial government kan Camarines Sur para sana makakuakitan ng mga potensyal na para kawat sa basketball digdi po sa Camarines Sur. Ini po ang dapat na tawanin kumbaga dalan kan National Basketball League na mapakarhayan na management pag abot sa sports o sa basketball duman sa national ta herak man kan mga naglalapigot, nagagastos nangani sa nang makabali dyan sa pakawat na yan tapos sa arugunin do kayan ay Santissima. Sa sunod ay na yan magbarali ta makasuya ngayon nangyayari kumbaga kakulanganin disiplina dapat itong kung may salaan player kastiguhon patawanin penalidad ba kung ang nagpapakawat minsan may sinusurog sala po baga pag abot sa arog kay ning mga pakawat maging persa na kita sport bako yan sa sports pag arog kayan na dalaga na may nagkakasuruya sa ginigibong pakawat kan National Basketball League bakong tamaan pa sistema kumbaga mayong seguridad ang makawat saka ang mga meron pag arog kayan. Dapat may assurance na magiging fair sports sports nga na pinaglalabanan tadigdi ba kung arog po kayan na may mga naliligis na kumbaga na ikinakauyam na sa indong pakawat sa National Basketball League. Padagos niya ito itong manunungod po sa disqualification versus Kibuloy na
halion ka na COMELEC, sa listahan ka na mga kandidato bilang senador, alagad sa 14-page decision ka na COMELEC First Division petitioner Labor Leader Sani Matula failed to provide sufficient evidence to conceal the certificate of candidacy of the jailed religious leader. Kumbaga, ay manakapag-provide ini pong labor leader na si Sani Matula. Ayun, nagpetisyon nagpetisyon mismo sa Commission on Election para disqualified bilang kandidatong senador si Pastor Apollo Kibuloy. Bahala ng mga namamanuaan kung iboto si Kibuloy o dai. Ang madesisyon man kaya ng mga Pilipino. Ang mga Pilipino minsan tontoman. Kandidato nga ni si haloy nang nagpara kandidato naging mayor si dating Mayor Alice Go Kambamban Tarlac. Ito palan baka uman Filipino citizen, makmong makalungkutan yan sa buhay kan Commission on Election. Aram-araman na kan may mga kaso na baka uman pala na naturally born Filipino citizen si Alice Go. Ay indang mga buhay tayo sa Pilipinas. Saro kaya sa dapat linigan ang linyada kan Commission on Election. Kumbaga, taday nasasaraan mga arog po kay ning mga kandidato. May mga kaso na nga ni kriminal. Ay mangiraray po nadidisqualified. Digdi nga ni sa Camarines or pigpapara padidisqualified mambaga ang duwang kandidato si Bong Rodriguez sa pagka-gobernador saka si Philip Fortuno sa pagka congressman. Hindi nagluluwas garo fake news man sanaan mga pigpapara paluwas sa mga local tabloid, lokal na dyaryo digdi po sa tuyang lugar. Mismong dapatan magpaluwas kainin in disqualification ang Commission on Election tas hindan nakakaaram kung ano ini pwedeng i-disqualified kung bako talagang totoong taga Ringconada ining si Philip Fortuno. Ay pambihirang buhay tayo ni digdi po sa Pilipinas. Pero antes mo kita magpadagos sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ngunya nakapaskuhan, sa tahaw kan sa tung kaugmahan, dayta man lugod malingawan ang tunay na diwa kan Pasko, iyo ang pag-abot kan sa tuyang kagurangnan bilang sarong umboy sa sabsab. Pinapagirumdum ang pagiging mapagkumbaba, sagkod mapagpasalamat sa gabos na biyayang naresibi sa patapos ng taon. Sa ngaran kan University of Northeastern Philippines asin bilog na pamilya Alfilor sa Iriga City. Ini po si Atty. Pichi Alfilor nagpapaabot ng mahugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Merry Christmas to one and all. Greetings coming from Honorable Vincent Boyet Nagrampa, Punong Barangay San Vicente Sur, Iriga City. Architect Sopronio Sani B. Maestrado, San Roque, Iriga City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Iriga City. Jerry Navarez, Chief Plant Transportation Office, Ligao City, Albay. Mr. and Mrs. Amormillo R. Agaw and family, San Agustin, Iriga City. Nakings Fall Water Repelling Station, Zone 2 National Highway, and front San Isidro Elementary School, Iriga City. Owned and managed by Ani Barasina and Poli Bagapuro. Mag-alay ng panalangin.
An katuninungan magdanay lugod sa tuyang mga puso, pagkamuot asin pagpapatawad, ngunyan nakapaskuhan sa pagrupyaw kan sa tuyang paratubos na si Hesu Kristo. Mensahe hali sa mga minasunod. Contud Boys is San Miguel, Irigas City, care of Edgar De Villa, Mr. and Mrs. Ray Robicho, Nanay mo British Columbia, Mr. and Mrs. Marivic Clavillas Mazo and Family, 269 Coral Street, San Isidro, Irigas City. De Villa Family and Sons, Jonil, Jesse, Philip, and Carlos, Santa Cruz Sur, Irigas City. Jujel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Barangay Council of Santa Cruz Sur, Irigas City, headed by Josefina Comla Piñones, Santa Cruz Sur, Irigas City. And Audi Jose De Villa, retired Major, Philippine Air Force, Zone 2, San Jose, Irigas City. Sasatuya Gabos, Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. May God fill your Yuletide season in all your days with immeasurable prosperity and joy. Merry Christmas and a prosperous New Year to one and all. Greetings coming from Lala's Boutique and Minimart and BGSN Store located at Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Manghentes Beach Resort located at Pararao, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mrs. Adele Fajardo Mangente and Blisilda Mangente Elevado. On Style Graphics Design and Services located at Tipper Street, Barangay Market Site, Daraga, Albay, with branches at Tabaco. Owned and managed by Rowena Luna. Gemstar Trading Services offered ATM withdrawal, GCash, cash in and cash out, Maya Pay Bills, loading station, and cosmetics items. Owned and managed by Dada, Malin, May, and Camille. Honorable Mark Nino Casano, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Cecilia Cecil C. Cuarto, Municipal Vice Mayor, Balatan, Camarines Sur. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Nakagat ika sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin dekalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $6.99 sana.
ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kayak mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na ka-law office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards, asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kungunyan. Tayo na sa Emlorie, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahala, tulay na nagbibigay buhay. Tayo na sa Emlorie, tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Magandang araw mga kaibigan! Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. iBerry, ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Padagos po kita digdis sa tuyang programa. Igwa na kitang 59 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Karabang-tabang naman ang mga ahensya kan gobyerno sa pag-aksyon sa problema sa tinampo asin kilometrong nakakainit nin payo asin nakakapagal na traffic duman sa Andaya Highway lalo na sa Lupi, Camarines Sur. Sigon kay Engineer Renz Nicola Malinaw, Maintenance Engineer, kana Biyernes pang-aga nasa 80% na sinda ka na sa indang dumping asin pagbubugtak nin sheet pile
sa enot na porsyon kan raot na pundasyon. Mientras na dagos-dagos man ang trabaho sa maniba-ibang section tanganing maagihanaan parihong lenya. Yun sa iya dakulang hamon an uran asin rayo kan lugar sa delivery kan mga gagamito narog na sanaman kan pang dumping asin sheet pile may mga materialis kaya nga halip pa duman sa Naga asin man Legazpi City. Tinawan o tatawan doon kan DPWH First Engineering District na pinagmamaigutan na nindang matapos tulos ang patrabaho dahilan tadakul naan biyahero na papalaog asin paluwas sa Bicol Region ngunya na holiday season katabang man ang iba pang district offices. Pinagpirit pa man ni malinaw na matapos ang road slips kan Bagyong Christine, igwa naman sindang request kan budget para sa long-term solution. Asin pinapatutukan na ini ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang aksyon asin solusyon sa naunang bita ng problema. Tapos ini pong nasabat na puon Enero sagkod Disyembre 18 ang mga droga na nagkakantidad nin kabilugan na 2,437,537,036.40 sigun sa Philippine National Police Drug Enforcement Group asin man kan nagtalikod na simana ipinaluwas ang bagay ni ini. Doon sa datos kan unit na samsam nindaan 3,866,600 na pidaso kan marijuana asin 1,830,187.87 na gramo kan pinaalang na dahon kan marijuana. 168,260.24 na gramo man kan shabu. 48,672 na gramo kan ketamine. Asin man 36,951 na gramo man kan kos. Tapos ining on mil 343 na pidaso kan ecstasy asin 90 na gramo kan cocaine. Nasamsam man ang droga sa 698 na operasyon kung 366 ang buy-bust operation, 232 ang naaresto ang mga wanted person, 47 ang search warrant operations, 45 ang marijuana eradication operations, asin 4 ang interdiction operations. Dagdag pa kan DAG, 809 na drug personalities ang naaresto sa mga operasyon kaini. I commend the men and women of the PNP DAG for their exceptional commitment to the fight against illegal drugs, sigun ki PNP DAG Director Brigadier General Eliasar Mata. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, resibihon pa niya to na sa rupang report o pagbabalik. Report! Pagbabalik ni Karondang Raquel, pasok. Salamat sa ikaw sa pilis sa tuyang pagtukan informasyon sila tinukat. Nanidugan mo yan ang sarang election watchdog. Ikisa yung people na mali pang puder ang Commission ng Election na sa mga nagsasamantala sa holiday season para sa amay na vote buying at idara ko ng tarpaulin ang mga nagkaperang politiko ikisa yung people. Siguro sa naunapita ng grupo, maski pa bako pa election campaign sa laang pigitibo ka nagkaperang mga kandidato yato na nagkataon ng manday-day na bagay at sigado nga ni makuha ang boto kang publiko. Katapos kayo ni pinagkatutuan sa naunapita ng grupo ang mga botante na mismo ang dapat maghiro, mga botante na subot dapat karoon na silip ang maghiro at maging wise na inila ipagboto ang mga botadong personalidad na nakamate na nun yan na nagkakira sa mga
kandidato liwat, ano na naman talaga ang sa itang posisyon. Ilagisuan ko kadi, ikaw ang piling ka na unang pisan ng grupo ang Commission on Election Comelec Regional Office number 5 na dapat ipa-upload ang mga proyektong personalidad at yung pagpaliwanag ko ng mga ini, motibo kayo na ma-expose ang tunay na intensyon. Sa hearing na pagida, kadi ko ng Philip, mayo na mapayulat sa anuman na lay ang nasabi ng komisyon. Ipigdugang pa ka na unang pisan ng grupo na pinakaipon na dinawon man ang definasyon ng kandidato na magpuon sa pagsusunod ng Certificate of Candidacy as in dapat magsunod ang mga ini sa mga rules sa pangangampanya at mapakusog ang lay sa paninibag ng mga ibwerto sa early campaigning. Ipigpaliwanag pa palasabi ng grupo na pinakaipuan malinawan ng lay na rin na imaaboso sa mga politiko ang anuman na sitwasyon. Orog na ngunya dati karon sa Philip na nagilipadan na sa social media ang mga nagkapirang kandidato ang sa mga trolls, nagpapamati na, yan na ang daklagan ni mararaot sa Taparamon sa kapwa politiko na kalaban sa iyang political career. Yan ang supremo na informasyon, kita sa location para sa RCS, Sierra Gironda, kapag Cáceres, reporting. Salamat Geraray Tabi karon nga Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. Digdi sa Tropical Cyclone Bulletin number 1, ining si Romina continues to move northeastward towards the southern Calayan Island as of 10 a.m. Center of Tropical Depression Romina was estimated based on all available data 365 kilometers south of Calayan, Palawan, Pag-asa Island, outside PAR, 7.8 north, 114.7 east. It is moving northeastward at 30 km per hour with maximum sustained winds of 55 km per hour near the center. Gustiness of up to 70 km per hour and central pressure of 1004 HPA. Extent of tropical cyclone winds is strong winds extend outwards up to 200 km from the center. Tapos iniman pong good news sa mga biyahero pag paluwas as in palaog sa Bicol Region dahil na nagpaluwas na ng travel advisor ang DPWH Bicol. Lapit sa sitwasyon sa nagkapirang mga tinampo palaog as in paluwas digdi sa riyon kan Bicol. Man sa Caso Recodos sa gabos na miyembros konsumidores kan Caso Recodos ang taripa sa kuryente ngunyan po na bulan na Disyembre naglangkaw po nin kadikit nin nasa 0.685 per kilowatt-hour sa residential, low voltage 0.945 per kilowatt-hour as in sa high voltage nagsakat man po nin nasa 0.129 per kilowatt-hour. Kumpara po kan nakaging Nobyembre o bulan, ang rason po kan paglangkaw nin kadikit na sentimos kan taripa nin kuryente unya na bulan na Disyembre inininhuli po sa paglangkaw man kan presyo na nababakal na kuryente kan sa tong kooperatiba sa mga power suppliers kay ni lalong-lalo na ang binabakal sa wholesale electricity spot market o WISM. Hoya po ang taripa sa kuryente ngunya na Disyembre sa residential 8 pesos o ining 8.0940 per kilowatt hour, sa low voltage 7.2056 per kilowatt hour, kumbaga lampas 7 pesos. Sa high voltage man po 6.22
69 per kilowatt hour, lampas man 6 pesos. Sa demand charge, 167.56 per kilowatt hour. Kung may mga kaputan na lumanas na kamo sa power rates billing section. Magadikit sa naman ang dinangkaw kan singil sa kuryente duman po sa Casoreco 2. Tiga tawan doon man kan sarong principal sa Banuan kan Goa Camarines Sur ang importansya kan suporta para sa mga estudyante gikan sa sindang mga magurang asin eskwelahan. Sigon ki Oscar Parula, principal kan Goa Central School, pigpahayag kay nina ang DepEd igwanin programa para sa math pair na pigkukondusir taon-taon kung saan nagkakaigwanan training para sa mga aki tanganing maipresentar sa higher level competition as in magin sa international event. Afera parigdi nagkakaigwamanin mga coaches an mga aki as in magin an mga magurang nagkukasubot nin private teachers tanganing magtukdo sa sindang mga aki dapit sa math. Pigtawan linaw man ni Parula na ang subject na math an bako sa nang dapit sa computation alagad kay puan manin comprehensive learning. Holidigdi nakikisabayan ang sindang mga estudyante na nanggagana nin mga medalya sa mga international competition pagabot sa International Mathematical Olympiad elementary level. Mientras tanto, ang mga nanggana sa siring na kompetisyon ang tatawanin pag-onra asin awarding sa maabot na Disyembre 27 na ikukondusir sa CWC Pili Camarines Sur para sa mga gold medalist na mga estudyante, siring man sa mga coaches. Sa ibong nalado na mamayag pagmana ni Bapa ninda ng mga estudyante pag-abot sa iba pang mga subjects na kunsain kasuarin sana nakaguno man ang mga ininin mga medalya sa division event. Pigtawan dun man kan principal na dakulang katabangan ang bilog na suporta kan magurang asin kan eskwelahan sa mga aki tanganing makaputan kan mga ini an sa indang trayumpo. Mantang nagsunod naman ni Sio Coast Order and Land Transportation Office LTO sa 24 na mga truck owners na nagbabiyahe nin igwang worn out tires sigon kay LTO Chief Baygor Mendoza III na pag-araman kan sa indang mga enforcers and padagos na pagbiyahe kan mga truck sa irarom kan mga operators na ini gamit ang mga worn out tires na iyong maigot o mahigot na ipinagbabawal kan na pamayuhan. Ini ang darakan nagin mandato kan LTO sa mga rehistradong truck owners na daraonan sa indang mga truck sa ahensya para sa sarong roadworthiness inspection na iyong mahigot na pigpapautob man kan LTO. Mientras tanto, holidigdi ang pig-obliga na ang mga operators na magsumitir kan sarong rating as in notarized na paliwanag kung taano dahil ini dapat masunadanin kaso
na nasa erarom kan pagbalgar sa Republic Act 4136 o Land Transportation and Traffic Code. Paliwanag man ni Mendoza sa rosa na ini sa mga lakdang na pigpapautob kan LTO para sa mas ligtas na tinampo para man sa mga motorista asin commuters. Hoy, kumusta man palan kay Manoy Felix Castillo dyan po sa Babatngan, San Isidro, digdi po siyudad kan Iriga. Kay Engineer Monmongo, asin man kay Sir Arnel Tan. Belated happy birthday kay DJ Mandy. Nagselebrar po kan sa iyang kumpleanyo kasudma. Uno basang ngod. Kaya na daw basang ngod Naikurit man kan Philippine Coast Guard na nasa labis sa 40,000 naan mga pasahero mauruli sa kanya-kanya kaining mga probinsya sa mga pantalan sa bilog na nasyon. Basado sa datos kan Philippine Coast Guard, nasa 20,740 ang kabilugan na numero kan mga outbound passengers, mantang 18,516 man ang inbound passengers sa mga terminal nationwide. Naikurit man ang halangkaw na numero kan mga pasahero sa Batangas Port, asin magin mga lunadan digdi na iyong rason kan halabang pila sa mga bakalan kan tiket sa nasambitan ng pantalan. Sigun sa Coast Guard District, Southern Tagalog, huli sa halangkaw na numero kan mga pasahero sa mga pantalan, nakapreparar sa indang pamayuhan tanganing mamantinir an kasalbaduhan asin karahayan kan mga port sa nasyon asin magtaong assistance kun kinakaipuhan. Tangon niya ni Guang 2,871 na personnel ang nakadestino sa 16 na distrito sa bilog na nasyon. Mientras tanto, nagsagibo man kan nakalis na aldaw in inspection PCG sa 115 na mga vessels asin man 45 na motorboats. Tanganing machik an mga makina kaini para sa kasalbaduhan kan mga pasahero. Tapos iniman pong pigserto kan Office of the Ombudsman na pinal asin day na mababagoan sa indang desisyon na masibak na sa pwesto si Bureau of Fisheries and Aquatic Resources National Director Demosthenes R. Escuto. Sa pigluwas na 8 pahina kan joint order day pig-ako kan OMB and motion for consideration Escuto kan nakalis na ika-5 kan Pebrero sa presenteng taon para sa dismissal kay ni sa pwesto huli sa mga kaso kan grave misconduct asin conduct prejudicial to the service pati naman ang filing of graft charges. Basado sa order, mamantinirun kan OMB ang sendang mga naging kasimbagan kan nakalis na Pebrero tanganing dagusan sa pwesto si Escuto Kunsain kan suarin sana ang naiangat kay ni asin pigdeklarar na nadagusan na ining perpetually disqualified. Bukod sabiyon, anday na pwedeng magdalagan o magkuhanin maski anong posisyon sa gobyerno si Escuto.
Kaibahan man sa padusan cancellation of eligibility for future of retirement benefits as in perpetual disqualification to hold public office kay ni. Mientras tanto, marumduman man na nag-ugat ang mga kaso na ini ni Scotto gikan sa rong 2018 purchase kan mga transmitters as in transceivers para sa Integrated Marine Environment Monitoring System Project Phase 2 Pilo Project kan BIPAR. Ano pala ang Scotto higihingutuhan. Tapos nagsakat na po sa 94 katawan binawian in buhay makalihis ang panlalamasa kan Cyclone Chido sa Mozambique. Sigon sa National Institute of Risk and Disaster Management na iguanin 768 na iba pa ang lugadan asin labiman sa 6,022 o 622,000 ang apektado kan nasambitan ng route nin panahon. Igwaining dara na kusog kan duros na nagpapakol sa 260 kilometros kada oras na nagkausan in pirang aldaw na pag-uran. An bagyo an enot naman naglamasa sa mayuti duman sa France nagwalat nin grabing danyos. Kumusta man pala sa UNEP High School Batch 87? Ki Ate Marie Manaog asin man sa pamilya Coronel dyan po sa Masuso, digdi po siyudad kan Iriga. Ki Ate Milit Moral asin man Manoy Buboy sa kaki Manay Silita Robles asin man Manoy Rome Robles. Siyempre ki konsidaday man na perming hayahayan buhay. Duwang aldaw na sana, Pasko na. Pasko na sintak ko. Ano lamang, terming malumlum ang panahon. Sa pagpapaabot ka na pagbati sa 50th anniversary kan Metro Manila Film Festival, ngunya na taon tinawanin na dalan in the House Speaker Martin Romualdez in Mantingog, Party List Representative Bida Romualdez, an mayaman na sining kan pelikulang Pilipino kasabay kan pag-imbitar sa publiko na tangkilikon an sampulong Metro Manila Film Festival 2024 entries na ipapaluwas puon sa Pasko ngunya na taon. Mandigdi kan kurahaw kan nagkapirang mga netizens na nag-aninin man iba-ibang reaksyon sa social media matapos iluwas na kan Bangko Sentral kan Pilipinas ang bagong polymer banknotes kan nagtalikod ungon niya na Lunis. Inaasahan ang nationwide circulation kan bagong polymer banknotes sa maabot na Enero 2025 na pinaghali ng mga retrato kan mga politiko.
Sigon man ki Cadiz Mayor Salvador Escalante Jr. ang presensya kan mga gamgam asin sarong malinaw na indikasyon kan matabang kapalibutan duman sa Cadiz ang nagpapahiling na mataba man na biodiversity. Ipinahiling kan mga black-headed gulls sa lugar an kalidad kan kapalibutan kan Cadiz na nagaakit kan mga bihirang gamgam hali sa rayong lugar. Pinag-inganyo man ni Mayor Escalante ang mga residente sin mga bisita kan syudad na kuahan nin retrato ang mga gamgam pahalagaan ang mga migratory species. Idinagdag pa kainian pagkakataon na mahiling ang mga bihirang gamgam iyon sarong pagirumdom na ang pangataman sa kapalibutan iyon responsibilidad kan lambang saro. Pinag-abisuhan pa man niya ang gabos na mantiniro na malinig asin tol-tol ang kapalibutan para sa mga masunod na henerasyon. Tapos ini pong inaasahan man na mariresolbera na ang magabat na traffic sa duwang lugar digdi sa Bicol and Camarines Norte matapos saka Camarines Sur matapos buksan kan Department of Public Works and Highways ang nagkapirang parte kan Andaya Highway sa Lupi, Camarines Sur asin daang Maharlika Highway duman sa Labo, Camarines Norte kung pa kan nagtalikod na Sabado. Sigon sa post kan Department of Public Works and Highways Region 5 ngunya na simana hasta sa mga masunod na aldaw tulong party na sana kan Rolando Andaya Highway na susumpay sa Calawag, Quezon asin man si Pukot, Camarines Sur pwede nang agian kan mga motorista matapos makumpleto ang pagkukumpuni kan nagkapirang tinampo na nagrasay dalan sa mayong untok na pagbulos kan uran kan mga nakaaging aldaw. Pirang aldaw nakamatinin magabat na traffic ang mga motorista na nagbabiyahe pasiring Bicol hali duman sa Metro Manila na dating inaabot sa 10 oras. Alagad kan mga nagtalikod na aldaw halos nag-aabot na sa 20 oras ang biyaheng Bicol dahil ang tamayong hiriruan ang nilunadan pag-abot sa Andaya Highway sigon sa report kan Highway Patrol Group. Nagbugtak naman in mga tauhan ang Highway Patrol Group tanganing magtabang sa pagmando kan traffic kan maipit o kan maipit ang ginatus na lulunadan kadaklan iyon cargo trucks asin mga pampasayrong bus sa duwang major thoroughfares dahilan sa sinasagibong repair work sa mga nagrasay na parte kan tinampo. We would like to inform the public that in Andaya Highway we already opened the 3 sections last night to two-way traffic. The remaining one will be open today, either this morning or in the afternoon, sabi pa kan DPWH. And daang Maharlika Highway as in Labo, Camarines Norte, we already opened it at 5:57 p.m. yesterday to one-way traffic sigun pa sa naunabita ng ahensya. Tapos iniman pong pinaluwas kan Netflix and trailer para sa bagong season kan original series kaining XO Kitty kan nagtalikod na simana sin madadalan sa naunang bita ng streaming platform po Enero 16, 2025.
Bilang spin-off sa To All the Boys film series ni Ginny Han, author kan book trilogy kan nasambit ng film series, nosundan man kan XO Kitty. An istorya kan tugang ni Lara Jane, bida sa To All the Boys na si Kitty Song Covey. Liwat magbabalik ang cast kan nasambit ng serye na sinda Anna Cathcart na maganap bilang si Kitty, Sang Yun Lee na maganap man bilang si Minho, asin iba pa para second season kaini. Pero sa pagbabalik ang original cast, mabalik man asin magkakaiguan ng special appearance sa season 2 kan XO Kitty ang bida sa To All the Boys at boyfriend ni Lara Jane na si Peter Kabensky na ginagampanan ni Noah Centineo. Ayan, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose
Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguan na kitang 37 minutos. Makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Hoy, happy birthday pala. Happy birthday. Happy 40th wedding anniversary. Ki Sir Jimmy Haim. Asin man ki Madam Milo. Pero po sa tatawantanin doon ngunya, ining manunungod baga sa simbang gabi o ining misa di Aguinaldo. Na nagpuon kan petsa 16. Siyam na aldaw na pag mimisa di Aguinaldo nan iba ang sabi kaya ako perfect kumbaga daing absent sa misa di Aguinaldo o simbang gabi hanggang sagkod sa Pasko. Ano ba kaya may mga wish? Ngunyan kung dahil po maka-perfect kan simbang gabi, ano man ang gustong sabihon. Pero mayo man sa imong mawawara. Kung sa siyam na aldaw na yan hanggang Pasko, nung dahil ka makapag simbang gabi. Minsan, kung ano-ano na sa napukan na sa isip man kan ibang mga kababayan niya to.
Ang importante dyan, ang gibo mo, tol-tol. Kaya man pinagsasabing na perfect mo ang simbang gabi, kaso man yan na perfect mo, kung ang gibo mo man human giraray, salto, may mga ugali kang day nababago, parehas yan po kan pag sa Diyos. Tawayan oral daw, kayaon sa laog kan simbahan, nagpaparaluhod-luhod kung ang sa imong gibo, bakong makatawo, bakong makadiyos, ay inutil. Sa buhay niya to, kung itong totoong pagsasa Diyos, pagka makatawo, iyo po yan ang importante. Baka umana gustong sabihon, milita na perfect mo ang pagpara simba sa laog nin siyam na aldaw, pang sampulan na Pasko. Gustong sabihon, mababag-unan sa imong buhay sa mga kung ano-anong dai mo ginigibo o sa mga sala mong gawi. Ang pinakamarhay po dyan, dai mo yan ma-perfect na simbang gabi, basta tultulan sa imong gibo. Kung minsan nadududahan lugod, kung arin pa nga sa mga yaon sa simbahan o roal daw, nagpapakabanal, yulugod ang mga salto ang gibo. Yan pa na obserbahan kan ibang mga kababayan niya to. Na imbis iyo ang magin modelo, magpaarog nin tultol na mga pag-uugali, iyo palugodan na iba, mga plastic. Yan pa na obserbaran niya to. Kaya di kita magpara saragin-sagin na. Ngayon, yaw na kita sa laukan simbahan, perming nagluluhod, perming kaibahan ni pader. Kung nan gibutaman, bako man makatao, makadiyos, ay sayang kan pagpara urual daw mo dyan sa simbahan. Mas maray pa kayan dawa Domingo ko sa nagsisimba, ang importante, ang gibo mo tama, tol-tol, kumbaga makatao sa kamakadiyos. Pero kung nagpapara sagin-sagin ka man banal, pero na yan itong banal na aso, santong kabayo, banal-banayot na sabi, ay pambira kung arog kaya ng buhay ta. Tawag sa nakita kan mga ngod, dawa bira magsimba, pero tol-tol man an iba, salto man. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Ako, naobserbaran ko po sa simbahan kung minsan paarabaw-abawan, dahil nangyayari itong kapakumbabaan. Ano ba mga pasikat ko, nisay makwarta, perming yaon dyan sa gusto, permi sa mikropono, magparataram, gusto perming nasa lamplight, kumbaga gusto niya perming center of attraction. Minsan makasuya baga kan mga nangyayari pag-arog po kayan. Igwang mga nagpapapil minsan. Yan pa na-obserbaran ko sa simbahan kung minsan na tanganing pigpapara kampanya kan pa di na maging humilde, mapakumbaba. Dahil kita magpa-abaw-abaw sa kumbaga maging mapakumbaba sa nakita, permi. May kasabihan baga yung itong nagpapakababa, itinataas. Yan po ang katotohanan dyan. Pero kung minsan kaya, ani ba man, kapasikat, dyan po sa laog kan simbahan. Bako pong arog kayan ang katukdoan kan kagurangnan.
Abidigdi sa post ni Grace Innocentes. Share ko lang po nangyari sa kanebor ko na biktima ng pang-hold up mantang nagwi-withdraw sa rong ATM Kasubanggi sa siyudad Canaga. I would like to share my truly traumatizing experience as a victim of a robber hold up and extend my deepest gratitude to the individuals who came to my aid. Earlier today, we went to Yasiano Mall with Mamita past 7 p.m. intending to withdraw cash and buy some gifts. Since the mall ATM was unavailable, we proceeded to the BDO ATM at M Plaza, but the line was long. I left Mamita in the queue at the BDO ATM and walked alone to the Security Bank ATM, a few meters away to withdraw money. Thankfully, I left her at BDO, sparing her from witnessing the traumatizing incident that happened to me. However, she recognized my voice as I screamed for help. Upon exiting the ATM, a man suddenly approached me, pointing a knife and declaring a hold up out of fear for my safety. I handed over the cash I had just withdrawn. However, fearing he might harm me, I instinctively tried to pin down the knife from his hand. The man ran away with the cash, but I screamed for help as loud as I could. Thankfully, a good Samaritan nearby courageously intervened, managing to stop and pin the man down. Within minutes, the police arrived and arrested the suspect. I would like to express my heartfelt thanks to the brave individuals who helped me today, the good Samaritan who risked their safety, and the police officers who acted promptly. Your actions not only brought justice but also restored my faith in the kindness and bravery of people. Thank you for standing by me in such a terrifying moment. To everyone, please stay safe and as much as possible avoid withdrawing money alone, especially at night. It's better to have someone with you to avoid situations like this. Ano naman pong barata dumanda sa sitio Kabungahan, Barangay are almost out of motion, Kabatuhan, Labo, Camarines Norte due to heavy traffic, pambira. Una ko baga na-resolvera na kan DPWH. Haba ng traffic, kahapon kami dumaan dyan, ala traffic. Nagsabay-sabay ng lumuwas mga taga Bicol. Diyan naman ang traffic, sana bigayan pa, daanin yun pa Manila, mga 10 sasakyan din, stop. Tapos yung papasok naman, 10 din. Para di na haba ang nakapila sa traffic. Nandito na talaga sa Bicol ang EDSA. 2 days na ang biyahe pa Bicol plus masisiraan pa sasakyan, dugyot na nadating ng Bicol. Okay na yan kaysa umikot pa ang bus sa Tagkawayan. Magpapasko na lamang, makaka-uwi pa kaya tayo nito? Nalipat na naman dyan ang traffic. Hay nako. Ang problema dyan po sa Andaya Highway, saka dyan sa Cam Norte, ngunya ng mga panahon. Ay nare-resolveran ang pagkagurumok kan bulos kan trapiko. Dapat kaya bigayan ang mga driver, minsan man kaya iba pong mga motorista dahil nagbibigay, imbes na mapadali ang biyahe, balasubasan iba, kung minsan dahil taman mabaso, lan sa tuyang mga traffic enforcer, lalong-lalo na po ang Highway Patrol Group, ang Land Transportation Office, kung natitikitan ang ibang mga driver dyan, ang mga balasubas na iyon nakakaabala kan bulos kan trapiko. Magturul-tul sa nanganay ka mo,
Pag sa highway, bigayan. Bakong balasubasan iba eh. Baka mayo na naman kaso LTO sa highway patrol group. Diyan sa naunambita ng lugar, kaya balik na naman sa pagkagurumok ang bulos kan trapiko dyan sa sinambit ng lugar. Digdipo sa probinsya kan Camarines Sur. Sagkudangon yan, bako man gararay pasabol sa gabos na klase nin lulunadan ang poblasyon to Barrera Junior Spellway dyan sa Panuan kan Lupi, Camarines Sur dahilan sa pag-apaw kan tubig baha dahilan man sa pag-uuran darakan shoreline. Sigon sa pinaluwas na abiso kan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office Lupi kaso bagong pagkaaga daiman maagihan ang alternate road dahilan tayo pinagbabawal mo ng paglaog sa barangay Suok. Kaya mantiniro na nakatutok sa iba pang update. Sabi pa digdi, Just and DOH Bicol has not recorded fireworks-related injuries for several days after its surveillance in the region began last week. The public is advised to only use alternative noise makers besides fireworks that are dangerous and highly harmful to the environment and health. Mayo pa man napuputukan, siyempre mayo pa man na mga paputok na gayo. Ngunyan pa sa nangani, digdi po sa may dating Peltrangco Terminal, nagahahararong-harong pa sa napuon kasudma. Ngunyan, igwanang nagtitindanin paputok. Siyempre, kung mayo pang mga nagpapabakal nin paputok, mayo pa man gayong mapuputukan, kamuman daw departamento kan salud. Paglaog po kan Pasko, diyan na kamo mag-abang kung may naputukan o mayo. Hanggang New Year na po yan. Siyempre, sa aga, dakol na mabakal nin mga paputok. Pero ang pangapudan tadigdi, kumbaga, mag-ingat. Itong mga nagbabakal po kan makukusog na paputok. Ulang na sana, sabi digdi sa iriga. Kung ka mo maputukan, sorry. Abutan na bagong taon, baka may tamaan sa indong lawas. May kukulog hawak dahilan sa paputok. Kaya mag-ingat po kita. Sa paggamit ka na makukusog na mga paputok, tanganing day madanyaran ang sa tuyang lawas sa sinbuhay. Sabi nga ni kan, itong safety, kan sa tuyang buhay daw kita nauugma sa pagpapaputok. Pero ang iba nga ang rason, no, para bakal nga kan mga kamamahalo ng mga paputok na yan, kung ibakal na yan pagkakan, tabagay tama man. Takon nagparabakal kan mamahalo na paputok, mayo nga ning kinakakan. Minsan ang ugali po kaya kan mga Pilipino, ang iba may mga ugali na sigan sunod duman sa kultura, tradisyon, na bako naman makakatabang sa indang pagkabuhay. Kumbaga, ubos-ubos biyaya ta dakulan na resibing niya na Pasko. Dapat isipon man po giraray niya to, ang magtipid. Grabe na baga, kamahal kan presyo kan mga mayor na barakalon. Ang karning orig sa nangani, amak mong nagti 350 pesos na subutan kada kilo, grabe. Minsan ako dahil man bilib po sa ibang mga negosyante, sinasamantala man na entero ang presyo kan karning orig. Maray-ray ang karning manok nasa 250 pesos ang kada kilo, dahil gayo nagpapara lumpat. Ang karning orig, pag arog po kay ning panahon, na mapasko hasta New Year, mga peak season, abot sa karning orig. Kaya ang iba man ng mga para tindanin karning orig, samantala man, palang kaunta yan presyo.
Kumbaga, iba po kayan pag-uugali kan ibang mga negosyanteng Pilipino. Gusto, lagto ba na sabi? Kumita tulos ng dakul. Irak man kamo sa mga nagtitios ng mga kababayan niya to. Dahil man panganaan kan sa indong presyo. Ta ultimo nga ng kamatis ngunyan, 200 nan kada kilo ay santisima niya akong buhay ini. Grabe, ang pagparalangkaw kan mga produktong agrikultura. Ang sili, itong darakula, ang kilo nag-aabot na rin 400, pambihira niya ako. Maray so tilapyang buhi, tagaraw nagbaba-baba. Sige bagaan ngurob-ngurob, kaya itong sarong paratinda, na tangyang bakal ko ngaya, sanggatos so kada kilo. Pinakalman nga sa kuya, sanggatos man so kada kilo, ay buisit man nga para bakal to kabarat. Mayong nadali. Itong paratinda ng tilapia, dyan sa sentro kan Iriga. Makonsuelo man niya ako na istorya ni kayo niya. Ano man kata nagtugot siyang mayong dilensya. Kumbaga, minsan kaya, nasa satuya man yan. Sanggatos na palanso, bakal mo kan kada kilo kan tilapia, pinabakal mo man, sanggatos manggiraray ay santisima. Ayaw man ibang babasulon, sa diri mo. Dapat mag-monitor po ang mga market enforcer, tigdi po sa syudad kan Iriga kan mga kiluhan. Tani ba mga madadaya? Igwa po dyan ang mga kiluhan dyan sa merkado publiko na kulang ang pakakilo. At ang aning mahal ng mga barakalon, ang iba pang mga paratinda, nagdadaya pa sa pagkilo ay mga buisit man na ini. Imbes ka mong ngunya ng Pasko makatabang, paruro man kamo sa pagbuhay kan sa tuyang mga kababayan, mapagsamantala. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Kaya dapat ibalik so timbangan ng bayan. Ito kaya may kiluhan ng bayan dyan, hain na daw. Aning day mapagparadaya ang mga parabakal dyan po sa sentro ka na sa tuyang syudad. Madarang ka na sa ng mga duwang gurot, tulong gurot, ay dakulang bagay na yan. Sa parte ka nagbabakal. Ang kwarta bagang ibinabakal niya to. Pigpapagalantaman yan. Kung dinadaya pa po kita kan ibang mga paratinda sa kilo, ay talagang bako na yan makatarawan at Pasko. Imbes na makatawad ka, daita dinadaya ang pagkilo. Ano ba man napatawad, ito pala sa kilo. Biritin. Ay indang buhay tayo ni. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Biares, sa Sinmana Raquel Caceres, sa lado technical si Cha Benaobra, sa information si Tony Matic Saison, naman sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong dahinsawang pagantabay. Barreta Asin Platica ni